អង្គុយចុះអង្គជំនុំជម្រះប្រកាសបន្តកិច្ចសម្រាប់ការនៃទេពទីសម្រាប់ការផ្ដល់វិការជូនទៅសាវនញ្ញារោគជាតិដើម្បីបន្តការតាំងសម្រុតនៃដៅចំពោះអសស័យអរគុណលោកធានដើម្បីជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញរូបថតពីរសន្លឹកដែលរូបថត1គឺដកចេញពីក្នុងឯកសារ E3 10714និងឯកសាររូបថតមួយទៀតគឺដកចេញពីឯកសារ E3/10715ដើម្បីសួរបញ្ជាក់សាក់សីថាតើគាត់អាចស្គាល់មនុស្ស2នាក់នេះទេហើយសំណួរគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបុគ្គលដែលបម្រើការនៅអង្គនៅអង្គភាពការពាររបស់លោកសពភំសូមលោកធានអនុញ្ញាត
ខ្ញុំសូមស្នើបញ្ចាំងរូបថតនេះនៅលើអេក្រង់ទូរទស្សន៍ផងដើម្បីងាយស្រួលឲ្យភាគីតាមដានគឺ សូមបញ្ចាំងរូបទី1គឺរូបដែលចេញពីឯកសារ E3/10715 ដែលមាន EN ជាភាសា ខ្មែរ 01327936 និង EN ជាភាសា អង់គ្លេស 01338191 លោកសាក់សីលោកមើលរូបនៅក្នុងអេក្រង់ទូរទស្សន៍នេះតើលោកមានស្គាល់បរិសុទ្ធម្នាក់នៅក្នុងរូបនេះដែរទេតាមអីសុំអសុំអភ័យទោសសុំសុំឡើងទៀតអត់លឺសុំឲ្យលោកខាង Hello ស្ដាប់ លឺ បាន ហើយ បាទ បាន លឺ បាទ អញ្ចឹង សូម ឲ្យ លោក មើល រូប បរោះ ម្នាក់ ដែល មាន រូប នៅ ក្នុង អេក្រង់ ទូរទស្សន៍ ហ្នឹង តើ តាម លោក អាច ចង ចាំ ថា គាត់ ជា នរណា ដែរ ទេ នីម ឈ្មោះ នីម នេះ ខ្ញុំ សូម ជម្រាប ជូន ចេះ បាទតាមខ្ញុំមើលឃើញនីមនេះបាទហើយជាអ្នកបើកបរឡានឲ្យសៅភឹមនីមហ្នឹងណាបាទបាទបាទអរគុណលោកសាក់សីអញ្ចឹងខាងEV ជួយដាក់រូបថតមួយទៀតគឺរូបថតដែលចេញពីឯកសារ E3/10714 ត្រង់ EN ជាភាសាអង់គ្លេសខ្មែរ 01327930 និង EN ជាភាសាអង់គ្លេស 01327936 EN ជាភាសាខ្មែរ 01327930 ហើយ EN ជាភាសាអង់គ្លេស 01327936
ហើយបានថាប្រញ្ញារងបានរៀបចំឲ្យខាង AV ធ្វើមុនទេ ឥឡូវព្រីនអាចព្រីនយកក្រដាសទៅដាក់ជូនគាត់ទៅហើយប្រាប់ទៅភាគីពាក់ព័ន្ធឲ្យគេដឹងវិលេចទៅបានហើយ អញ្ចឹង ឯកសាររូបថតមួយទៀតហ្នឹងគឺឯកសារដែលដកចេញពីឯកសារ E3/10/2014 ដែលមាន EN ជាភាសាខ្មែរ 013279930 និង EN ជាភាសាអង់គ្លេស 013279936 សូមឲ្យ លោក សាក្សីមើលរូបថតហ្នឹងទៅ តើលោកអាចចំណាំបានទេ ថាគាត់ជានរណា អរគុណ ចំពោះរូបថតនេះ តាមខ្ញុំពិនិត្យមើល ឈ្មោះប៉ាត់ប្រកាន ឈ្មោះអឹងម៉ែន ប៉ុន្តែរឿងរ៉ាវទាំងអស់ នៅពូពៀគឺមនុស្សនឹងអាចដឹងរឿងច្រើន ឈ្មោះអឹងហ្នឹង បាទ ក៏នៅខ្ញុំស្គាល់ប៉ុន្តែមានតំណែងទេ ប៉ុន្តែអឹងហ្នឹងគឺនៅជាមួយសពហឹម បាទ អរគុណលោកសាក់សៃ ហើយបន្តិចទៀតខ្ញុំនឹងអានកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយរបស់សាក្សីរបស់មនុស្សទាំងពីរនាក់នេះដែលគាត់បានធ្វើសម្ភាសកន្លងមកជាមួយនឹងមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជាប៉ុន្តែមុននឹងដល់ការអានឯកសារនេះខ្ញុំសូមបែរត្រឡប់ទៅក្រោយបន្តិចថាកាលពីម្សិលមិញម៉ោង ប៉ះប្រាប់ប៉ុលពតហើយបាទប្រាប់សោកខ្ញុំថាប៉ុលពតបានក្បត់ហើយតែគាត់មិនជឿគាត់ថាសុនសេនទេដែលជាអ្នកធ្វើរដ្ឋប្រហារប៉ុលពតហើយបន្តិចក្រោយមកទៀតលោកបាននិយាយថាបើគាត់ជឿខ្ញុំគាត់កិច្ចខ្លួនកងតបភូមិភាគបូព៌ា 3កងពលអាចការពារគាត់បានតែបីបញ្ជាក់កាន់តែច្បាស់នៅក្នុងរឿងនេះខ្ញុំសូមអានសម្រង់នៃកិច្ចសម្ភារមួយរបស់បុគ្គលម្នាក់ដែលមានឈ្មោះថាណងស៊ីមហើយដែលលោកអះអាងថាជាអ្នកបើកឡានឲ្យលោកសោភឹមហ្នឹងគឺសម្រង់ហ្នឹងដកចេញពីឯកសារលេខ E3/10/717 ត្រង់ EN ជាភាសាខ្មែរ 013401 នេះគឺជាកិច្ចសម្ភាសមួយដែលធ្វើឡើងរវាងឈ្មោះណងអ៊ីមជាមួយនឹងបុគ្គលិក DC Cam ដែលមានឈ្មោះថាដានីហើយខ្ញុំសូមអានសម្រង់ដូចតទៅលោកប្រញ្ញារងឈ្មោះអីគេអានឲ្យច្បាស់លាស់មើលម្នងស៊ីមរបស់នេះមិញឈ្មោះអីគេ បើកមីក្រូហ្វូនអានឈ្មោះឲ្យច្បាស់ហើយអត់មិនដឹងមិនច្បាស់ទេមិនត្រូវឈ្មោះទេណាហើយមានការប្រែប្រួលអរគុណលោកធានផៃជីកំហុសខ្ញុំគឺឯកសារនេះគឺឈ្មោះណងនីមដែលគាត់ផ្ដល់សម្ភារជាមួយនឹងបុគ្គលិក DC Cam ដែលឈ្មោះថាឡុងដានីហើយខ្ញុំសូមអានសម្រង់នេះដូចតទៅឡុងដានី គាត់និយាយបើតាមលោកពូចាំគាត់និយាយថាមិនខ្លះណងនីមឆ្លើយថាគាត់ថាអញអត់មានខុសអីទេទៅដល់កន្លែងគុលតែម្ដងឡុងដានីបានសួរទៀតថាទៅដល់កន្លែងពីណាណងនីមឆ្លើយថាកន្លែងអពតតែទៅជាមិនដល់ឡុងដានីសួរថាគាត់ថាម៉េច នងនីមឆ្លើយថាគាត់ថាទៅតលតែដល់គាត់អត់មានខុសអីទេអត់មានខុសអីឡុងដានីឆ្លើយសួរថាគាត់ថាអញ្ចឹងឯងគាត់អត់មានខុសអីទេនងនីមឆ្លើយថាអត់ខុសអីឡុងដានីសួរទៀតថាបំណងគាត់គាត់ទៅភ្នំពេញតែម្ដងនងនីមឆ្លើយថាទៅភ្នំពេញឡុងដានីសួរថាគាត់អត់ប្រុងរត់អត់ប្រុងកិច្ចខ្លួនទេ នងនីមឆ្លើយថាអត់ព្រមកិច្ចទេបើកិច្ចក៏រួចដែរ
ែគាត់អត់ព្រមគេចខ្ញុំសូមបញ្ចប់ការដកស្រង់ត្រឹមនេះហើយខ្ញុំចង់សួរលោកថាតើលោកមានប្រតិកម្មយ៉ាងណាចំពោះការលើកឡើងរបស់ឈ្មោះនងនីមនៅក្នុងកិច្ចសម្ភាសរបស់គាត់នេះអរគុណចំពោះខ្លួនខ្ញុំខ្ញុំអត់មានប្រតិកម្មទេព្រោះនងនីមជាអ្នកបើកឡានផ្ទាល់ឲ្យសៅភឹមហ្នឹងនងនីមបាទអត់មានប្រតិកម្មទេហើយរឿងរ៉ាវក៏យើងមិនដឹងអត់ដែរបាទផងនងនីមក៏ដឹងរឿងច្រើនចាំមិនខ្ញុំអត់មានប្រតិកម្មទេបាទអរគុណខ្ញុំនៅមានមួយសំណួរទៀតចង់ឲ្យលោកជួយបញ្ជាក់កាលពីម្សិលមិញលោកបានមានប្រសាសន៍ថាឈ្មោះអឹងដែលគាត់ជាមនុស្សម្នាក់ដែលបានរត់គេចខ្លួនរួចនោះហើយលោកក៏បានពិភាក្សាជាមួយឈ្មោះអឹងដែលក្រោយមកតើលោកអាចនិយាយលម្អិតបន្តិចទេថាតើលោកបានពិភាក្សារឿងអីខ្លះជាមួយឈ្មោះអឹងហ្នឹងអរគុណចំពោះខ្ញុំខ្ញុំអត់មានពិភាក្សាអីវែងឆ្ងាយគាត់តែសួរថាពេលដែលសោកភឹមគាត់ទៅនឹងទៅជាមួយអ្នកណាគាត់តែសួរឈ្មោះអឹងប៉ុណ្ណឹងឥឡូវឈ្មោះអឹងនេះយកធននេះពិតប្រាកដទេនេះវាជាអង្គរៈរបស់គាត់បាទឈ្មោះអឹងនេះប៉ុន្តែកូនខ្ញុំអត់ចាំខ្ញុំគាត់តែសួរប៉ុណ្ណឹងទេថាទៅនឹងទៅជាមួយអ្នកណាខ្លះហើយអឹងថាទៅជាមួយគាត់បាទហើយទើសដៅទៅយ៉ាងម៉េចមិនគឺខ្ញុំអត់ដឹងទេខ្ញុំគាត់បានសួរប៉ុណ្ណឹងបាទអរគុណអរគុណលោកសកស័យអញ្ចឹងដើម្បីរំលឹករឿងដែលសោភឹមគាត់ទៅដល់អរិយស័ក្តិហ្នឹងខ្ញុំសូមអានសំរងមួយកាញ់លោថាលោកបានពិភាក្សាប៉ុន្តែលោកភ្លេចហើយបើសិនជាលោកនៅចាំលោកអាចបញ្ជាក់បើសិនលោកអត់ចាំខ្ញុំចង់ឲ្យលោកឆ្លើយតបមានបទកម្មយ៉ាងម៉េចចំពោះសំរងហ្នឹងសំរងនេះគឺជាសំរងដែលឈ្មោះសិនអឹងបានផ្ដល់ធ្វើកិច្ចសម្ភារជាមួយនឹងមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជាដែរគឺសំរងឯកសារ E3/10716ត្រង់ EN ជាភាសាខ្មែរ013405 87រហូតដល់88រៀងវែងបន្តិចប៉ុន្តែវាចាំបាច់ដើម្បីបង្ហាញការពិតខ្ញុំសូមអានដានីបានសួរទៅកាន់អង្គថាដានីសម្រាប់នៅអរិយស័តមួយយប់អឹងបានឆ្លើយថាសម្រាប់ដល់អរិយស័តនឹងថ្ងៃនឹងភ្លៀងមកដល់អរិយស័តមិនបានសម្រាប់យប់នឹងថាប្រងចូលភ្នំពេញថ្ងៃនឹងមិនបានសម្រាប់នឹងដើរតាំងពីថ្ងៃថ្មនេះហើយវាភ្លៀងដល់ភ្លៀងនៅសម្រាប់នឹងហើយអ្នកដែលនៅអរិយស័តនឹងគេរត់ចេញពីនឹងដែរគេរកចាប់ក្នុងក្រុងនឹងវារត់មកនៅផ្ទះចំការនឹងដល់ផ្ទះចំការគាត់ថាបងមិនបាច់អញ្ជើញទៅទេតែទៅគេចាប់ហើយព្រោះគេចាប់អស់ហើយខាងបូពាយើងនៅក្នុងក្រុងដល់អីហើយគាត់ក៏នៅសម្រាប់នឹងទៅសម្រាប់នឹងទៅដល់ជប់គេមកព័ទ្ធចាប់បាញ់ដានីបានសួរថាដឹងថាកងពលណាជាអ្នកព័ទ្ធចាប់អឹងបានឆ្លើយថាមិនដឹងដែរប៉ុន្តែអញ្ចឹងជាក្រុមសំខាន់ឡើយវិញOui, je note que ce document d'abord n'existe qu'en khmer. Il contient 70 pages. Est-ce qu'il serait possible d'avoir au moins un ERN ou un numéro de page? Parce que pour l'instant, on n'a aucune idée de ce qui est lu et de l'endroit où il l'extrait du document. សម្រាប់ដែលលោកកំពុងអាននឹងអញ្ចឹងសូមលោកជួយផ្ដល់លេខ ERN ហើយលេខទំព័រផងបានទេសម្រងនឹងខ្ញុំអាន EN មិញខ្ញុំជម្រាបហើយគឺលេខ013405 88ត្រង់ទំព័រ57និង013405 88ត្រង់ទំព័រ58អញ្ចឹងខ្ញុំសូមអានបន្តទៀតអឹងឆ្លើយថាមិនដឹងដែរ
còn tái một đào nắng quạt thưa sầm bọt mũi châu tập nụm bình hai quạt thả ao chấm dọc sầm bọt một vịnh ao ni ra xa nắng tự đào nắng dọc sầm bọt ao bột bột ai hai nắng ký đánh ni ra xa một vịnh quạt thưa sầm bọt mũi tiệt tự nẹt sầm biến phơ mùi tiệt phơ sầm bọt ấy nắng bình chun tử tiệt kế đánh nẹ nâng bọc tiệt kế ấp chạm nẹ nìa xá nâng đàn ý xua tha chmu ấy ấn chlòi thà mình đăng chmu ấy vía nâu khmê nâu phnum pinh kế đánh mọc vinh rồi hốt đọt đánh mọc vinh quát đăng hái đăng tha kế ấp tờ tù tọp kế tọp xâm bọt mọc vinh có kê mần tọp chùm non nâng miên tù sắp đôi ở lâu ai nà rồi hai quát có đăng khuôn thá bài phán ca ai hai quát mần đăng quát nữ tài nực khơi thá quát trâu tài châu giang tà ní xua thá ba xâm bọt nâng kê sở xê thả mạch ấn xoay thả sở xê đạ thả quát mộc đoàn ở rây sát hai xôm oi mật mộc dọc mộc tổ tù nhóm nhóm đoàn ở rây sát hai mộc phở cạn miên tám phở xả lãng nà nhóm đã nhóm ảnh chân đạp xa miên kê sở xê nâng quát prạp tà ní thà quát mộc đoàn ở rây sát hai oi mật mộc tổ tù ấn xoay thà nâng hai oi mật mộc tổ tù nhóm đoàn ở rây sát hai tư sầm bót bị đòn mùi lửng nhị nừng khi em xong mình chọc cả đọ sóng hay xong xua luộc xạ xây tha ta rương hai tóc nít ân miên man bị phía xa chỉ mùi luộc tế hay bờ sân chỉ mình miên bị phía xa tế ta luộc miên bọt cam tọp ấy tế chẳng phục cả lực lang rồi bỏ ân អរគុណចំពោះការលើកឡើងឈ្មោះរបស់អ៊ំនេះចំពោះខ្ញុំអត់មានអីបត្តកម្មទេពួកយើងទាំងអស់ពួកខ្ញុំអត់ដឹងពួកឈ្មោះអឹងនោះដែលនៅតាមគាត់ថាគ្មានបត្តកម្មទេខ្ញុំបាទលើកម៉េចលើកយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចក៏ខ្ញុំមានបត្តកម្មដែរពួករឿងអឹងនៃគាត់នោះដឹងរឿងច្រើនពួកខ្ញុំនៅឆ្ងាយខ្ញុំអត់ដឹងទេបាទអរគុណ Sorry for interrupting. From experience, it's not very conducive to read the lengthy part of whatever to witness and then generally ask for a reaction. Specify what you want to know. Say chill order that you are not about way how you jump grandma sue people to come back me to win. Well, thought it that day. Some change, having your own and that you have been here on that sheet. Thank you, Mr. President. Good afternoon, Mr. Witness. I'm going to go over and ask you some more questions, clarifying what you've told us. And I appreciate that you've been very clear about what you know and what you don't know. And please continue to do that. What we're interested in is what you actually observed or heard about the events that happened. I just want to start with a little few questions about your background. Did you have any education? Can you explain what your education was? Thank you. So
you told us yesterday afternoon about 13:43, you said you joined the revolution on 29 March 1970. The reason I joined is because of the late King Father appealing for children to go into the jungle. Before you joined the revolution, did you have any occupation? Were you farming or what were you doing? I was working in the field, Okay, thank you. Now, in the little passage I just read from your testimony yesterday, you talked about joining the revolution in March 1970 in response to the call of the late King Father. The Communist Party began its revolt to overthrow the King Father and his government in 1968. Were you part of that rebellion between 1968 and before the Long Nol coup? Were you part of the Communist Party's rebellion? Okay. Thank you. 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 When you joined, were you given a position just as a simple soldier, or were you given command of any other soldiers? Were you the commander of the company or of a squad or just an ordinary soldier? Look, Jimmy, Kong, Vrek, Kong, and Nu, Kong, the Chit, Hin, Tom, Rati. Okay, thank you. And I believe yesterday you said a company had about 120 troops. Is that correct? Yes, I believe that a company had about 120 troops. Is that correct? Yes, I believe that a company had about 120 troops. Thank you, that's very clear. Were you ever made a member of the party, of the Communist Party of Democratic Kampuchea? Was there anything on your biography that you think prevented you from being invited to be a party member? Anything about your family background? I could not be a party member because I engaged in my military training, so that was not necessary to be a party member. And only those who were at the battlefields could become party members. Thank you. That's clear. Some are gone.
During the DK regime, that is from April 75 until January 79, did you ever undergo any political training? Were you ever sent to Phnom Penh for any kind of training or meeting during the regime? Now you told us that the conflict with Vietnam actually began in 1973, and you explained how the Vietnamese were confiscating part of the supplies Vietnam that came from China. At that time, before 1975, before the DK, was there any kind of exchange of populations, Vietnamese from Cambodia and perhaps Khmer people from Vietnam, crossing the border? Thank you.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  And just so we're clear what you're talking about, Well, thank you. That's what exactly what we want you to do. But I didn't quite understand your answer when you said there was exchange on border points. Were you talking about Okay, thank you. That's clear. Now, after the regime began, I want to ask you, first of all, so we understand what you could know. Did you have a radio? Did you have a radio from Phnom Penh or from other places? And how about a military radio to communicate with your commanders? Did your units have that between that period of 75 until what you called the coup d'etat 25 May? 78. Did your units have a radio?
មុនពេលរដ្ឋបាលឆ្នាំ78ហ្នឹងគឺមុនថ្ងៃ28 ឆ្នាំ 78ហ្នឹងតើកោរបស់លោកហ្នឹងមានវិទ្យុតេតតើទេអរគុណមុននឹងរដ្ឋបាលហ្នឹងចាប់ 8 ពួកខ្ញុំនៅជប៉ែនខែ8គេមិនដែលមានវិទ្យុតេតតងអីទេតែដើមនេះណាបាទសម្រាប់ជាបាល់របួសជំងឺនេះនឹងរហូតដល់អភិជិតប៉ុលមកដែលមានទូវិទ្យុតេតតងអត់ដែលមានបាទអរគុណ If I understood you correctly, your testimony, correct me if I'm wrong. In 77, you were sent to the front line as a medic. Is that correct? Thank you. And just so we understand, when you talk about the hospital, the regiment hospital that you commanded, was that something located in a building or a particular place, or was it something mobile that moved with the forces? Okay. How many personnel were under you when you were in charge of the hospital? Thank you. And were all of them like you combatants that also would be armed? Okay, thank you. Now, in the hospital, or any of your time during the DK period, ក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនៅពេលជាបែបនោះថាតើលោកគ្រប់តួទស្សនាវដ្តីផ្សព្វផ្សាយអំពីដូចជាទស្សនាវដ្តីទង់បដិវត្តន៍ទស្សនាវដ្តីយុវជនយុវនារីបដិវត្តន៍ឬមួយក៏ថាមានការផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានអ្វីជាសាធារណៈដែរទេនៅសម័យនោះអរគុណចំពោះអង្គភាពខ្ញុំវិញគេហៅថាអង្គភាពសម្រាប់សង្គ្រោះមនុស្ស Can you tell us the approximate month that you arrived at the front line? What month in 1977? Or if it was 1976? Okay, and so before December 77, you were still in Prebang, but at the military hospital? Is that correct, or were you somewhere else before December 77? Okay, so correct me.
Before 19 December 1977, where were you based and what was your job? Where were you stationed? Chăng lúc bắt tì tăng nơi cái này nà đây. Khi bắt bắt tì tăng nơi phùm lo ông phía bên hiểu. And can you help me? Where is that? Can you tell us the province and where that is? Phùm lo nâng nơi khăn ông khai nà đây. Ở con. Now at that time, did your hospital receive any casualties of those that had been injured in fighting? This is before you went to the front line? ហើយចំពោះប្រជាពលរដ្ឋនៅជុំវិញក៏ចូលទៅព្យាបាលនោះបានដែរមិនបាច់ថាទៅទីនទេគឺកងពលអនុញ្ញាតឲ្យអញ្ចឹងជួយព្យាបាលបាទ And these wounded and killed soldiers, do you know whether they were wounded and killed from fighting with the Vietnamese army? ចំពោះទីនរបួសហើយនឹងស្លាប់ហ្នឹងតើលោកដឹងទេថាពួកគាត់ហ្នឹងរបួសឬក៏ ស្លាប់ នៅក្នុងការវាយប្រហារឬក៏នៅក្នុងការប្រយុទ្ធបែបណាប្រយុទ្ធជាមួយវៀតណាមឬមួយក៏យ៉ាងម៉េច អរគុណ ការរបួសស្លាប់ហ្នឹងហើយរបួសគេចែកជាពីរ បើរបួសនឹងស្រាលទុកនៅព្យាបាលកន្លែងខ្ញុំ បើធ្ងន់ក៏នឹងភ្ជួរទៅភូមិភីអាយ បាទ ហើយអ្នករបួសអ្នកស្លាប់ហ្នឹងគឺប្រយុទ្ធគ្នាជាមួយវៀតណាមហ្នឹង អត់មានជាមួយអ្នកណាទេ So when did those war casualties begin? When did you first start seeing them? 1975, 1976, 1977. ពុជ76ហ្នឹងគឺខ្ញុំគឺបញ្ជូនពីខេត្តផ្សៃរៀងមកនៅភូមិភាគបូព៌ាអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយមកភូមិភាគបូព៌ាហ្នឹងរយចិត្ត6អញ្ចឹងហើយការស្លាប់ហ្នឹងគឺស្លាប់ទៅនៅគឺប្រយុទ្ធគ្នាជាមួយវៀតណាមហ្នឹងបាទហើយមានស្លាប់នៅកន្លែងណាទេសម្រាប់ Thank you. Now, do you know, and tell us if you don't, where did that fighting take place if these soldiers had been wounded and killed? ការវាយពីយុទ្ធដែលធ្វើឲ្យមានទាហានរបួសស្លាប់ហ្នឹងតើការវាយពីយុទ្ធហ្នឹងវាធ្វើឡើងនៅតំបន់ណាដែរអរគុណការវាយធ្វើឲ្យរបួសស្លាប់ស្មររភូមិដូចខ្ញុំជម្រាបជូនពីមុនចឹងតាមព្រំប្រទល់គឺ And so we're clear, all the soldiers that you would have seen in the hospital were part of Regiment 156. Is that correct? Now, in relation to this Barracks 27 that you spoke about,
You told us that it was in Vietnam and you had been part of that military operation. Was that the only time, to your knowledge, that you were across the border in Vietnam before the helicopter took you to Ho Chi Minh City, of course? Or were there other times when you crossed the border on Vietnam, operations into Vietnam? Vietnam, to Vietnam, had a time to be Ho Chi Minh, and that long to pay the mood to go to Min Penap saying today. Akun. Hello, ye mind her, come to Vietnam, my pain, palm, man, come to my pain, palm. ประเทศได้เวียดนามรู้นึกคือประเทศเล็กบ่าได้จ้องยกខ្ញុំទៅរៀបចំរណសេះនោះអានោះរឿងផ្សេងមួយទៀតអត់មានជាប់ក្នុងរឿងប្រយុទ្ធជាមួយវៀតណាមនៅប្រទេសភេងពិលទេបាទអរគុណ Okay, I apologize, I thought I said Barracks 27, but let me ask you my question because you didn't answer my question. គឺទៅបន្ទាយ 20 ពំពិលហើយនឹងនៅពេលក្រោយមកគឺអធិការពិសេសដឹកលោកទៅដូច្នេះខ្ញុំចង់សួរថាតើលោកមានទៅកន្លែងទៅវៀតណាមផ្សេងពីពេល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 ទៅ
And in this barracks 27, did the Vietnamese soldiers live with their families? ទៅទៅហ៊ានវៀតណាមរស់នៅជាមួយក្រុមគ្រួសារដែរទេនៅក្នុងប្រទេសពួកគេនោះអរគុណចំពោះខ្ញុំអត់ដឹងទេអត់ដឹងរស់នៅជាមួយគ្រួសារឬមិននេះមួយអត់ដឹងពួកខ្ញុំអត់ដែរទៅអញ្ចឹងរស់នៅយ៉ាងម៉េចក៏យើងអត់ដឹងដែរបាទអរគុណ Thank you. I want to read to you a little bit before I do. From a statement, let me just ask you by chance you know this person. Do you know someone named Lê Yên? Ta lúc có chứ Lê Yên tế. À quân. Bộ nhóm Lê Yên. Ta xuống Lê Yên Yên. At that school. Okay, I'd like to read some passages from the statements and then ask you questions about it. So the first is from E3/376. In English, the URL is 00-27-86-90. In Khmer, it's 00-27-01-73. In French, it's 00-48-60-94. He said about 7 months before 7 January 1979, I was ordered to organize former combatants into groups for fighting the Vietnamese. All the chiefs of the group, the regiment, and the division were all the southwest zone captures. We went to fight along the road to Greg in Kampong Cham and went through Vietnamese Barrack 27 into Tinh Ninh province. To be correct, in the English here it's translated as Fort 27. My group was the raiders of about 200 combatants. Do
During our fighting in Vietnam, my group and I threw the grenades, burned the houses, military hospital, ammunition storages, and sawmills. The hien có đôi chơi kháng stock of vật của đồng đồng sale cho đó. And I want to ask you about something else you said before I ask the question, read something else. It's from E3/470 at Khmer, the ERN is 00 17 07 06 33. In French, 00 20 50 14. And in English, 00 20 50 09. He said, upon arriving at Kampong Cham, they gave us weapons and sent us off to fight at Sum and inside Vietnam, at Chan village in Tai Ninh province. At the time, Tha Na, chairman of the 207th Division, and Tha Sa Ri, the deputy, ordered us to attack and enter the village and burn the houses down. Many of the people died, and other people were captured and made to help carry the wounded. So, my question is, before the operation that you went on in Barracks 27, this appears to be a different operation because he's saying it's Southwest Zone troops. But he said they were ordered to attack and burn the houses down. A couple questions. First, was there a village there at Barracks 27? Was it in addition to a Barracks village? ได้มื้อก็ถ้ามีภูมิสรอกในกลายផ្សេងเด้บ่ญีเรื่องพวกเพิ่นภูมิเพียเนี่ยได้คือខ្ញុំអត់ដឹងបាទអត់ដឹងតែចំពោះប្រទេសភេញ7ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ចោះបើនៅឆ្ងាយពីភូមិពីឆ្ងាយដាច់ដល់ឡៃគឺកន្លែងសម្រាប់ទាហានវៀតណាមគេការពារបាទរឿងនេះដីអត់ដឹងទេបាទពូចិត្តបំពេញខ្ញុំមិនដឹងនេះដីទៅវាយ Okay, thank you. Then let me move on. Some more questions that I have to you. During the time that you were at the front line, were you exposed to fire? Were you in danger? Was this a dangerous time for you and your fellow members of Regiment 156? Akun, chumut chumpua kan ruon neu hai ka we pi yut neu samorapum. Were those of you from your regiment and other units from the East Zone that were involved in that 1977 fighting? Were many of you killed or wounded? Were there many casualties? As a medic, can you comment on that? អរគុណ Now you talked about the events of the 25th of May 1978, when many commanders were arrested. Were these commanders the same ones that had been fighting the Vietnamese in 1977 and earlier in 1978? អរគុណមេបញ្ជាការដែលគេចាប់ទាំងអស់ជាមេបញ្ជាការនៅភូមិភាគបូព៌ាហើយមេបញ្ជាការនោះដែលធ្លាប់វាជាមួយវៀតណាមបាទវាជាមួយវៀតណាមអរគុណ
What effect did this have on the ability of Kampuchea to defend itself against Vietnam? The arrest of these commanders that have been fighting against the Vietnamese? សមត្ថភាពរបស់កម្ពុជាក្នុងការវាយប្រយុទ្ធឬក៏ទប់ទល់ជាមួយវៀតណាមនោះ អរគុណ ការចាប់យុរមជាការនៅសមរភូមិមុខតែចាប់ហើយមានការប៉ះពាល់ហើយមិនមែនអត់ទេពោះរឹងរឹងគឺនៅបញ្ជាការដែរដែលធ្លាប់ប្រយុទ្ធនៅជាមួយវៀតណាមហើយបើចាប់មេមេអស់ហើយហើយនៅតែកូនកូនហើយយកទ័ពថ្មីទៅដាក់សួរថាប្រយុទ្ធនៅរឹងដែរវាអត់រឹងទេវាទៅថយចុះវាខ្សោយហើយបាទអរគុណជំរាបជូនបាទSo you called this 25th of May, the words you used yesterday were a coup d'état and that Pol Pot was a traitor. Can you explain what you meant by that? អរគុណចំពោះខ្ញុំដែលបានប្រើពាក្យថាថ្ងៃ25ជាថ្ងៃរដ្ឋប្រហារថ្ងៃនោះហើយដែលកងទ័ពភូមិភាគកដាលដែលឲ្យឈ្មោះកែពកនោះទៅចាប់នៅតាមក្រសួងមន្ទីរកងទ័ពទៅចាប់ដាក់ខ្នោះចាប់យកទៅសម្លាប់អញ្ចឹងបានថ្ងៃនោះគេហៅថាថ្ងៃរដ្ឋប្រហាររបស់ភូមិភាគកដាលបបលពកកើតឡើងនៅថ្ងៃនោះហើយអាវុធវាទុះក្នុងប្រទេសក៏ថ្ងៃនោះដែរបាទទុះក្នុងភូមិភាគបូព៌ានោះគឺថ្ងៃនោះហ្មងបាទអរគុណ And why did you or did you or do you consider Pol Pot a traitor? ហើយបែបបានជាលោកចាត់ទុកថាប៉ុលពតជាជនក្បត់តែគាត់ក្បត់អីដែរអរគុណចំពោះខ្ញុំបានប្រើពាក្យថាប៉ុលពតក្បត់ពួកធម្មតាមនុស្សអ្នកណាក៏កើតមកចង់រស់ចង់ស្រួលចង់ឆ្ងាញ់ចង់ល្អដែរប៉ុន្តែបើយើងអ្នកដឹកនាំគេបញ្ជាកងទ័ពមកឲ្យសម្លាប់គេបាទធ្វើទរណកម្មសពបែបសពយ៉ាងអានោះហើយវាជាក្បត់ហើយមានរឿងអីទៀតទេមិនបាច់ទៅរកហេតុផលអីច្រើនទៀតទេបាទអរគុណBefore this operation by Kapok, the rest of the commanders on the 25th of May 1978, had there been earlier arrests in the East Zone of East Zone, Cadre, commanders and others? Yes, of course. Thank you. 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 Thank you.ដើម្បីវាយវៀតណាមទេប៉ុន្តែភូមិភាគកដាលមកហ្នឹងកែពកនោះបើនៅហ្នឹងមកស្នាក់នៅដូចតាហ៊ីវនៅស្ទឹងនៅម៉ៃសាក់ពីម្សិលបាននិយាយម្ដងហើយទៅហ្នឹងតែកងទ័ពហ្នឹងកងទ័ពហ្នឹងតែកងទ័ពមកជួយវាយភូមិភាគបូព៌ាវាយវៀតណាមប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញមានវាយវៀតណាមណាវាលេងក្រសួងមន្ទីរខាងក្រោយហ្នឹងដែលចាប់ក្រសួងមន្ទីរទាំងអស់នោះទាំងកម្មាភិបាលនៅខាងក្រោយហ្នឹងបាទរឿងវាអញ្ចឹងបាទគេបោមិនរងគេថាវាយវៀតណាមប៉ុនវាយវៀតណាមលើយកក្រសួងមន្ទីរខាងក្រោយហ្នឹងថាបានខាងក្រោយហ្នឹងអាណាចាប់បានចាប់អាណារត់រួយរត់រួយផ្ទុះអាវុធនៅពេលហ្នឹងបាទរឿងហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងបាទអរគុណនិយាយជូនដល់ខ្លះខ្លះI'll continue until Mr. President tells me to break. ខ្ញុំនឹងបន្តសួររហូតដល់ពេលលោកប្រធានគាត់ជម្រាបមកខ្ញុំថាដល់ពេលឈប់សម្រាកហើយ That's it. Okay, thank you. So when did the arrests begin? សព្រេចាតើការចាប់ខ្លួននេះចាប់តាំងពីក្នុងឆ្នាំណាអរគុណគឺចាប់ខ្លួនកម្មាភិបាលគឺដែលកើតខ្លាំងបំផុតគឺឆ្នាំ1978ហ្នឹងបងបាទ78ដែលខ្លាំងមក
Okay. In yesterday's testimony at about 15:06, you were talking about in late 1977, you said at that time we had a war with Vietnam. I was at the battlefront, but one evening about 5 o'clock, I came to my house and you said you met Sao Pim. And he asked you about the battlefront. You told him it was not good. Do you remember this conversation? លោកនៅចាំទេថាគាត់លោកមានការសន្ទនាជាមួយសោភឹមអរគុណពួកខ្ញុំទៅមែនទៅលេងគ្រួសារនៅភូមិភាគហើយបានសន្ទនានៅពេលយប់ម៉ោង 9ហ្នឹងគាត់សួរខ្ញុំប្រាប់និយាយរឿងប៉ិតខ្ញុំនិយាយយ៉ាងម៉ែនខ្ញុំប្រាប់គាត់ថាសភាពការនៅខាងមុខអត់ល្អបាទ And at that time, when you said the situation was not good, were you referring to how the battles were going with Vietnam? Were you referring to something else, to arrests or purges? What were you referring to? អរគុណខ្ញុំបានប្រើពាក្យនិយាយថាពាក្យអត់ល្អត្រង់នេះគឺការប្រយុទ្ធការប្រយុទ្ធអត់ល្អបាទវាមានគ្រោះថ្នាក់ច្រើនត្រង់នេះដែលខ្ញុំថាប្រយុទ្ធវាអត់ល្អបាទនៅសមរភូមិនោះមិនទាន់មានអ្នកណាចាប់ខ្លួនទេព្រោះចាប់អត់បានទេនៅខ្សែត្រៀមមុខតែចាប់ត្រៀមគួរស្រាប់ព្រាមអញ្ចឹងគាត់នៅប្រយុទ្ធវាអត់ល្អខ្ញុំចង់ And then you said that Pol Pot, excuse me, Sao Pim analyzed the situation. He said there was a storm in China, but the remnant effect felt in Cambodia. Did he explain what he meant? អរគុណដែលខ្ញុំនិយាយខ្ញុំគួរបំរងរបស់ខ្ញុំចង់និយាយទៅការប្រយុទ្ធប៉ុន្តែនិយាយបញ្ហាទី1និយាយពីដើមឈើខ្ញុំនិយាយពីដើមឈើដើមឈើដែលធំធំដុះនៅតាមព្រំដែនដែលនៅតាមការប្រយុទ្ធគ្នាហ្នឹងណាខ្យល់មិនខ្យល់ប្រមាណទេប៉ុន្តែដួលលើទាំងដួលទាំងអស់ហ្មងដួលគឹមគឹមគឹមដួលហ្មងអញ្ចឹងដល់ដួលខ្ញុំនិយាយពីដើមឈើ I'm still confused about what you meant or he meant, but you said that in that conversation, so at 15:07, you said the issue is that we started to fight with Vietnam. At that time, Vietnam didn't attack us. However, then there was an internal armed conflict, and that happened in May. I knew the situation was not good, and I thought that maybe some people were traitorous, and I chit-chatted to him that it could be Pol Pot. And he said if Pol Pot was a traitor, Pol Pot would have told him. So just to be clear, when you said that, you're talking about a conversation you had with Sao Pim at the end of 1977. This is before the May 78 arrests. Is that correct? អរគុណគឺមុនបាទមុន78ហើយពេលនោះគឺខ្ញុំចេញពីសមរភូមិទៅ
tầng quy lên nó khai phlư lư cái này mục tiền nó quy lên mình đã quạt ấy quạt cả xu thay giang mạch thiệp ca nhưng thật thiệp ca đôi của mình xu và thiệp ca vô thiết độ ạch xu rè phải hãy chẩm miên buộc cái bọt hãy cho rạch và hà nông nhưng dễ chăng hãy buộc cái bọt nè ná nhưng thăm miên nè ná cũng miên là bọt bọt ấy quạt của mình chưa nhóm đây quạt thăm bọt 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 rừng ấy mình phải áp quạt và còn không niêm chỉ nè phù ở vùng phía mũi đai nhưng ta thầm là cái bọt kiểm đai prap thế hãy quất xuân than thật xuân sen phù nè cản toa mà bòn chăng ba rừng nó phần năng bảo quân In all of your conversations with Sao Kim, did he ever indicate that he had a hostility towards Pol Pot, or he had plans to overthrow or kill Pol Pot? ខ្ញុំពួកខ្ញុំមិនដែលលើបាទអត់ដែលលើថាមានផែនការទម្លាក់ប៉ុលពតមានផែនការគាត់ដែរអត់ដែរនិយាយ ở đây thì chẳng nhóm có ở đây đăng mà anh ấy chỉ tập chặt bỏ quật cứ thời gian mấy coi dương mình đăng đây bỏ quật à prab mà bỏ to là quật prab trên chỉ biết xem đây máu bằng hiện đăng mà học quân mình đăng but correct me if I'm wrong you were a relative of his and someone that he talked to do you believe that Pol, that Sao Pim was honest with you and confided in you what he was thinking Sao Pim was smart trong nung lok te hai rol lai dai kot kit tngo nung lok kit tha kot smart trong nung lok te akon chompuo khnyom at kit chang ni puo khnyom kit saeng ការរាប់អានគឺជាឪពុកមាគាត់នៅរាប់អានជាធម្មតាអានគិតរឿងស្មោះត្រង់មកធោះត្រង់ខ្ញុំអត់និយាយទេម៉ាគាត់ជាឪពុកមាគាត់ខ្ញុំគាត់និយាយអីខ្ញុំស្ដាប់ប៉ុនឲ្យខ្ញុំសួរអីខ្ញុំអត់ពោលហើយការស្មោះត្រង់គឺខ្ញុំមិនមិននិយាយថាទេគាត់ក្បត់ខ្ញុំឬស្មោះត្រង់គឺខ្ញុំអត់មាននិយាយទេរឿងហ្នឹងម៉ាអរគុណ Thank you. Well, my question really is getting at whether Sao Kim did or did not have any secret plan. The defense claims he had a secret plan to overthrow Pol Pot and was working with the Vietnamese at the time. You were an East Zone soldier. You were his relative. Did he ever try to recruit you to an army to fight against Pol Pot? មិញចង់និយាយថាសោភមមានផែនការសម្ងាត់ជាមួយវៀតណាមនេះខ្ញុំអត់ដឹងបាទអត់ដឹងរឿងផែនការសម្ងាត់ផែនការជំហរខ្ញុំអត់ដឹងបាទពួកគាត់អត់ប្រាប់បើគាត់ប្រាប់អត់ខ្ញុំដឹងហើយបើមិនប្រាប់យើងធ្វើមិនដឹងអត់ដឹងការចោទប្រកាន់ពីមួយទៅមួយអាហ្នឹងវាជារឿងភាគីទាំងពីរហ្នឹងបាទអាហ្នឹងខ្ញុំអត់ដឹងបាទអរគុណ Just to be clear, Mr. Witness, I didn't say that he had a secret plan. Maybe I told you that that was the defense theory. That's not my, I did not tell you that Sao Kim had a secret plan. Just so we're clear. Now, did you ever see any Vietnamese that were captured by Regiment 156, your regiment, or any other DK forces? How about did you ever see any people fleeing Vietnam, civilians or maybe former Chu Ky soldiers, South Vietnamese, anti-communist soldiers? Did they ever come across your area
seeking refuge in Cambodia. Thank you, Mr. President. Akun, rừng mấy khi ông có một chú bát đây, và đang khai thả mạch. Hãy bỏ xu mấy như bỏ xu đôi chăm chặt sắp vậy, và mình xu bạch bọn một cái xu bị chăm chặt sắp vậy, tôi lọc tất cả quý và hãy bỏ chăm chặt sắp mấy, vừa miễn, theo kỳ với chỗ màu miễn mến, và nâng, Akun, để mà nâng That's my fault. I wasn't precise enough. Let me be clear about the time period. I'm talking about when you were with Regiment 156. So we're talking about 76 until 78. When you were with Regiment 156 and in the East Zone, did you see people? Ever see people that had fled Vietnam, either civilians or soldiers of the regime that had lost the two-key regime, that had lost to the communists, did they ever come into your area? I mean, Còn bà châu khả nà khả thì không mà đăng được bà. Bà Okay, let's go to the 25th of May, 1978, that day. You told us a story about how you were informed about the mass arrest of commanders while it was Khan, a man injured in the arm, who escaped. At that time, did you have any way to contact other East Zone forces by radio, by telegram, by messenger? Bà hai mê bình chia ca con phua con vừa đã sanh na thông vừa đã sanh na tôi anh nụ sanh na thông trăm anh nụ sanh na thông mau phải chung nơi cái lái con phua đi buôn nè nơi cái lái nè bà mau phải chung nâng tới bên nó cứ cái mau thằng ô tới lại tập nhom mui tới ăn mau chẳng ăn mau cái ăn này trăm này sờ phù mày vậy này trăm sờ phù rồi này trăm sờ phù chẳng cái hai mau phải chung bên nó và hàng một bị chôm miền bàn bị chôm đó bị chạp từng ọt cà mau bị bàn đòi chạp bắt đào mong bắt thiên con nô sanh thông mình nẹt một sóc nưng mà chạp đào máu cái dọc mà rung một chết hai đào mà đó cái thằng quy đòn quy bữa nay đòn đốn với ông quy đòn quy là nó bột cà mau tới khi đòn mốc lột hót pin đông từ một rồi lột hót việc banh thì cái tới đầy อาตรายใดนั้นให้ได้รวดตะดอกខ្ញុំនៅសមរភូមិថាបងពួកពលពតក្បត់ហើយបាញ់យើងហើយបាញ់សម្លាប់យើងហើយឥឡូវមេមេទាំងអស់ចាប់វាចាប់យកចង់ដាក់ខ្នោះហើយរឿងហ្នឹងគេបានខ្ញុំមានផែនការហៅសេនាធិការគ្រប់កងរដ្ឋសេនាទុយប្រជុំដើម្បីរៀបចំពេលហ្នឹងខ្ញុំមិនថានេះខ្ញុំប្រជុំហ្នឹងប្រុងប្រជុំវាយកំតិចនៅកន្លែងកងពលហ្មងប៉ិនដោយសារអី ដោយសារកងវរៈសនាតូចមួយចំនួនគេមិនអាចកភាពគេថាបើវាយនៅកន្លែងនោះយើងទៅណាខ្ញុំរឿងទៅណាមទៅណាសំដោះស្រ័យសិនគិតសិនអានេះយើងនិយាយថាវាក្បត់ទៅហើយវាចាប់អ្នកដឹកនាំដែលនៅប្រយុទ្ធសមរភូមិអស់ទៅហើយហើយយើងទុកទៅអីដល់អញ្ចឹងគេមិនព្រមព្រៀងទៅខ្ញុំក៏សម្រេចថាឥឡូវបងប្អូនណាទៅណាក៏ទៅទៅណាណាទៅចូលព្រៃជាមួយខ្ញុំចូល
Việt Nam cho đầu tiên rồi vậy chẳng mà chúng đó mà chúng luôn đấy tôi tập tiền quên tới và chẳng những ao sơ ca nó đo bị sai tiêm bay rồi mà không đo cầm lăng để tiêm bởi Việt Nam đúng không phải đo mau và mấy chỗ bay quay pol pol quên ba anh đang bận lăng làm ở quân បាទអរគុណឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអរិយប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅហូតដល់ម៉ោង 3 សូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តទៅដំណើរការសម្រាប់ការមន្ត្រីរដ្ឋបាលការសំណុំរួមរកកន្លែងសម្រាប់នៅផ្ទុករងចាំមេសាក់សីដល់សាក់សីរូបនេះនៅក្នុងឡងពេលជួបសម្រាប់នឹងអញ្ជើញគាត់រួមទាំងមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សីមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សក្តិកម្មក្នុងបន្ទប់សម្រាប់ការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 3សម្រាប់ចុះ